פיין, אונז האלט מיר דא, אונז האלט מיר דא מלכים בית ו', בית ו'. מען האלט אינמיטן די קונטרס פון מעשות פון אלישע, מופתים פונעם רעבן. און די נעכטנדיגע מעשה וואס מען האט געזען איז special פאר צוויי סיבות. ערשטנס, ווייל ס'זאגט אונז אז אלישע'ס השפעה איז ארויס פון די realm פון די נביא אליין, פון זיינע די מענטשן וואס זענען ארום אים, און די מענטשן וואס זענען ארום אים און זיינע תלמידים, עס איז געגאנגען אפילו צום גוי, יא אפילו נעמן, מ'וועט זען די היינטיגע פרק און אין דעם נעקסטע פרק, אז זיי זענען די שונאים פון כלל ישראל, זיי האלטן אינמיטן א מלחמה מיט כלל ישראל, איז נעכטן האט מען געזען אז די השפעה פון אלישע איז געגאנגען ביז זיי, און מען רעדט שוין אין די גאנצע וועלט, ס'איז א קידוש השם, מצד שני האט מען געזען וואס געשעט מיט גיחזי, מען האט נאכנישט געענדיגט מיט גיחזי, אבער פאר יעצט איז מען האט געזען אז יא, גיימער. ויאמרו בני הנביאים אל אלישע, הנה נא המקום אשר אנחנו יושבים שם לפניך צר ממנו, די ישיבה, די מוסדות, איז זייער נישט געשמאק, ס'איז זייער קליין, ס'איז צושטופט, נישטא קיין פלאץ, און קען זיין ס'האט מיט דעם טאקע, חזל זאגן דאס, אז אלישע'ס reputation למעשה grew, און יא נישט קיין וואונדער, ביז ארם הערט מען שוין וועגן די נביא, וידעת כי יש נביא בישראל, איז מענטשן, מער מענטשן זענען געקומען לערנען אין די ישיבה, again, איך האלט נישט מ'האט אנגענומען יעדעם איינעם אין אלישע'ס ישיבה, איך האלט אז, און ס'איז פשוט, אז כדי צו לערנען אין אזא ישיבה דארף מען האבן געוויסע כוחות הנפש, געוויסע, ניין, דאס איז נישט די ווארט, מ'דארף האבן געוויסע כוחות הנפש, נישט יעדער קען זיין א נביא, ס'איז א פאקט, נישט יעדער קען זיין א נביא, א נביא דארף א געוויסע personality, וואס? פארוואס? אה ניין, אוודאי יעדער איינער קען זיך שטופן און דאס, אבער ס'איז דא א געוויסע תכונת הנפש וואס איז פאסט פאר א נביא, איינער וואס האט personality, א געוויסע מין מהלך המחשבה, אבער א געוויסע מין בעל דמיון, ער קען זען זאכן אין images אנשטאטס אין numbers, אזוי וואלט איך געזאגט דאס איז די גדר פון איינער וואס איז א נביא. געוויסע תכונות הנפש, און מיט די מענטשן קען מען זיצן, meaning, וואס כ'מיין צו זאגן איז אז זעצט דיך אוועק מיט איינעם וואס זייער א literal גלאטע גראדע מענטש, א actuary, א א א א א accountant type פון מענטש, ער איז נישט קיין נביא, meaning כדי צו זיין א נביא דארף מען קענען זיין מער abstract, מער מער mystical, מער נישט literal, גראב, boxy, ס'איז א געוויסע נפש. ס'איז א געוויסע, מ'דארף זיין א געוויסע מין מענטש, דאס איז חוץ פון די, איז חוץ פון די mental exercises און און spiritual exercises, ס'איז ס'איז ניין ס'איז א עכטע עבודה, רוחניות'דיגע עבודה, meaning אזוי, א נביא, די רמב"ם אין שמונה פרקים רעדט דערפון, סוף שמונה פרקים, אז צו זיין א נביא איז בעצם א two sided זאך, ס'איז דא וואס דער מענטש קען זיך מכין זיין צו זיין א נביא, און דאס איז אזוי ווי מ'האט געזאגט, דאס איז mental exercises און emotional און spiritual מינע exercises, און חוץ פון דעם פארשטייט זיך דארף מען זיין א גרויסער מענטש, meaning דארף זיין א אויסגעארבעטער מענטש, א איידעלער מענטש, א הייליגער מענטש, א ריינער מענטש, א דערהויבענער מענטש, meaning די קענסט נישט זיין קיין פויער וואס מאכט יאגא און עסטו זיין א נביא, ארבעט נישט אזוי, meaning דו קענסט זיין א מורא'דיגע abstract thinker וואס קען טון breathing exercises, אבער אויב דו ביסט א גראבע מענטש ביסטו נישט משיג העכערע זאכן, right? meaning דו גייסט נישט אנקומען דארט. so א נביא איז איינער וואס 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 איז ריין, וואס וואס ווען ער קוקט אריין טיף אין זיין consciousness, ס' reflect א העכערע consciousness, ס' reflect א העכערע state, א העכערע וועלט. ס'איז דא די באקאנטע מעשה פון, איך ווייס נישט איבערזאגן accurately, אבער ס'איז דא עפעס א באקאנטע מעשה וועגן די קעניג, ס'שטאמט בעיקר פון א אראבישע מעשה, כ'מיין אל גאזאלי, איך ווייס נישט, איינער פון די גאר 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 פריערדיגע קדמונים ביי די אראבער, וואס, כ'מיין ס'איז זיין משל, כ'געדענק הערן אז ס'איז זיין משל, אבער מען זאגט עס, יעדער קען די מעשה. ס'איז געווען א קעניג וואס האט געבעטן דריי artists זאלן מאכן א צימער, מורא'דיג שיינע art, יא, צוויי מענטשן האבן געמאכט זייער שיינע art, און די דריטע האט געמאכט א שפיגל, יא, די עולם קען די מעשה. איז זיין point מיין איך איז אז דער וואס מאכט א שפיגל דאס reflect, איך געדענק שוין נישט, איך מיין וואס ער וויל זאגן איז אז איינער וואס ארבעט זיך אויס אינגאנצן איז שפיגלט זיך אפ אין אים די, פיין, איך ווייס נישט, איך דארף עס נאכקוקן, איך דארף עס נאכקוקן פאר איך פאר איך רעד. אין any case, די point פון א נביא איז, זיכער דא א רמב"ם, איך האב נישט דא א רמב"ם. די point פון א, ניין, די די די, ניין דא איז דא הקדמת הרמב"ם למשנה. איך בין זיכער ער וועט עס האבן דא. זעסט די צווייטע, די דינע דאס. די דינערע ווייסע באנד דא. יא. ניין די דינע, דינע ווייסע באנד. ניין די דינע, יא זייער גוט. איז דא, לאמיר זעהן צו דער, איז דער רמב"ם איז אזוי. לאמיר זעהן וואס ער זאגט דא. ס'איז סוף שמונה פרקים. זאגט ער אזוי. זאגט דער רמב"ם אז ס'דא א מושג וואס הייסט אספקלריא, יא חז"ל זאגן אז ס'דא א אספקלריא, איז דא נביאים וואס זעהן, מיט משה רבינו, ער זיין נבואה איז געווען באספקלריא המאירה, און די אנדערע נביאים איז געווען באספקלריא שאינה מאירה, וואס מיינט דאס? זאגט דער רמב"ם אזוי. אז ס'איז דא צוויי מיני מעלות וואס א מענטש האט, ס'איז דא שכליות'דיגע מעלות, ס'איז דא מעלות אין שכל, ס'איז דא מעלות אין מידות, יא? so, און מצד שני איז דא חסרונות אין שכל און חסרונות אין מידות. חסרונות אין שכל איז טיפשות, סכלות, און נישט קענען פארשטיין זאכן, און מידות איז תאווה, גאווה, כעס, קנאה, עזות, געלט, נאכלויפן, די אלע מיני זאכן. פיין. so זאגט ער אזוי. כל נביא לא יתנבא אלא אחר שיקנו לו המעלות השכליות כולן ורוב המעלות המידות והחזקות בהם. meaning, איינער קען זיין א נביא נאר דעם נאכדעם וואס ער האט קונה געווען אלע שכליות'דיגע מעלות, meaning אז ער איז א אויסגעארבעטע מענטש אין שכל, האט א גראדע שכל, איז קלוג, ער האט אלע מיני כוחות אין שכל וואס מ'קען נאר האבן, יא נישט נאר א איז קלוג וואס היינט מ'וואלט געזאגט ער איז book smart און street smart און האט knowledge און האט עכטע knowledge און האט critical thinking און האט analytical thinking און האט abstract thinking, יא אלע מיני איז אלע מיני שלימות'דיגע מעלות, און מצד שני האט די רוב personality מעלות וואס איז שייך. אה, איז ער פיין, איין מינוט, זאגט ער אזוי. גיי גייט דאס אדורך, על כל פנים זאגט ער אז די חז"ל זאגן אין הנבואה שורה אלא על חכם גיבור ועשיר. א חכם איז דאך אלע די intellectual qualities וואס מ'האט פריער גערעדט, עשיר איז איזהו עשיר השמח בחלקו, א גיבור איזהו גשיר איזהו גיבור הכובש את יצרו, פיין, דאס איז אלע די זאכן וואס מ'האט פריער געזאגט. זאגט אבער מ'דארף נישט האבן אלע מעלות, דאס איז וואס ער פרעגט, קיצור ער גייט אדורך די גאנצע זאך. על כל פנים זאגט ער אז די חילוק צווישן משה רבינו, זאגט זאגט די זאגט די רמב"ם אז די ווארט פון אספקלריא אמירה און אספקלריא שאינה אמירה איז אז די מער א נביא איז משיג זיין נבואה דורך זיינע כלים, right? meaning דורך זיין שכל, דורך זיין הארץ, דורך זיין visions, ס'איז אבער אין זיין מענטש, ס'איז אין זיין person, ס'איז נישט אז ער זעט א א א א, איך זאג נישט איבער פונקטליך וואס די רמב"ם זאגט, איך בין אביסל מסביר, ווייל אויב איך האב נישט גוט פארשטאנען איז דעמאלטס blame נישט די רמב"ם, איז מיין הסברה. וואס ס'sound ווי ער זאגט איז אז ס'איז נישט דא א abstract visual וואס די נביא גייט ארויף דארט און דאס זעט ער, ס'איז פארקערט, ס'איז דורך די כלים, זיין אייגענע כלים, מבשרי אחזה אלקה, דורך זיינע כלים זעט ער די די מראות און די נביאות וואס די אייבערשטער וויל אים געבן. יעצט וועגן דעם איז א נביא'ס נביאה קען זיין צוגעשטעלט דורך זיין personality. ס'איז אזא רש"י אז יעדע נביא איז יעדע נביא איז געשריבן דורך דער נביא, וועגן דעם אין שני נביאים מתנבאין בסגנון אחד, איז ווייל יעדע נביא איז א אנדערע מענטש, יעדע נביא איז משיג זאכן אביסל אנדערש, דורך זיין personality, דורך זיין זאך, און זיין נביאה גייט גיין אויף אזא כיוון. יעצט, אזוי ווי חידושי תורה, right? אזוי ווי תורה וואס א חכם איז משיג, איז ער משיג דורך זיין שכל, און און איין שכל גייט deliver ן אזא מין מהלך, יא ווען דו הערסט א רבי חיים וועט דיך קיינער נישט זאגן אז דאס איז א דאס איז א שטיקל איך ווייס נישט וואס, קיין, עס איז unique, עס איז unique, עס איז unique און ער איז משיג תורה דורך זיין שכל, א נביא בעצם איז אויך משיג די אייבערשטער דורך זיינע כלים, יעצט א נביא וואס זיינע כלים זענען מער באארבעט, איז ריינער די די meaning עס איז עס איז ווייניגער מענטש ס'איז מער מלאך ס'איז ווייניגער גשמי ס'איז ווייניגער חסרון ס'איז מער אויסגעארבעט איז דעמאלט זיין גלאז דורך וואס ער קוקט האט ווייניגער פון זיך און מער פון געטליכקייט זיין גלאז איז קלארער משה רבינו האט געקוקט ביי אספקלריא המאירה ווייל משה רבינו האט געהאט zero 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 זיך. דאס איז דער רמב ם אזוי שיין מסביר, דאס מאל משה רבינו זעט אספקלריא המאירה, ווייל משה רבינו איז מעלה אין, נישט אין נביאה, זיין מעלה אין personality און אין און אין אין ענווה און אין אין קדושה און אין חכמה און אלע qualities וואס א נביא דארף האבן איז געווען אזוי אויסגעארבעט אז ס'האט גארנישט משיג געווען צווישן אים און די דבר השם. נארמאל א נביא, ווי גרויס א נביא זאל נאר זיין, און מען רעדט דאך דא פון די גרעסטע נביאים, right? מען רעדט פון יהושע, מען רעדט פון ישעיה, מען רעדט פון ירמי' הנביא, אליהו, אלישע, די אלע גרויסע הייליגע נביאים, סוף כל סוף זענען מענטשן, און ממילא זיי האבן נאך barriers וואס זיי זעען זייער נביאה דורך זייער פערספעקטיוו, יעצט ס'איז נישט שלעכט, פארקערט, זייער פערספעקטיוו איז א הייליגע פערספעקטיוו, און א elevated consciousness וואס אונז קען מען בכלל נישט משיג זיין, אבער אבער ס'איז פארט א cloudy גלאז, meaning ס'איז א human גלאז, ס'איז א cloudy גלאז ביחס הכוונה צו משה רבינו'ס פערספעקטיוו אין נביאה. beautiful, right? איז על כל פנים דאס קומט בכלל נישט אריין אבער whatever. דאס ווען מ'רעדט. נו. so דאס איז פיין, איז אזוי, יעצט בקיצור, קוק נישט מיינע פרקים, פרק ז'. על כל פנים, דאס פשוט, כ'וועל דיר זאגן, מ'האט גערעדט אזויפיל פון די בני נביאים, מ'האט גערעדט פון די בני נביאים אין שמואל, דארט, that's where they show up the first time אין תנך. ס'דא בני נביאים, שמואל הנביא האט א institution, א בית אולפנא אין ניות ברמה, וואס דארט איז געווען בני נביאים, און נאכדעם טרעפט מען די בני נביאים אין ביי אליהו, מ'טרעפט זיי דא ביי אלישע, קיצור מ'זעט די בני נביאים. סך הכל דארף מען אויסרעדן די נקודה אז דאס איז די אלע זאכן וואס מ'רעדט יעצט, דאס איז דאס טוט מען דארט אין די institution, so ס'איז א פארשטייט זיך ס'איז ס'איז א rigorous program און ס'איז נישט געמאכט פאר יעדעם איינעם. על כל פנים, חזל זאגן אבער וואס איז דא געשען? איז יעצט פשטות ווי אונז לערנען די סדר אז אלישע'ס נביאה אלישע'ס השפעה איז אויף א continuous outward trajectory, יא, meaning ס'גייט פון איש אחת מנשי בני נביאים, און און די מופתים זענען זייער local, און ס'גייט צו די ישיבה, און ס'גייט צו די גוים, איז וואס געשעהט איז, די נעקסטע step איז אז ס'איז דא א influx, ס'איז דא, מ'הערט, יש נביא בישראל, קומען מער מענטשן זיך לערנען, און דאס איז בעצם א מורא'דיגע קידוש השם, אז מענטשן ווילן connect ן, מענטשן ווילן זיך דערהייבן, מענטשן ווילן קענען, people want a piece of it, און דאס איז בעצם די natural המשך פון די פריערדיגע מעשות, און ס'איז נישטא קיין פלאץ. וואס זאגט ער? איז דער תלמיד מציע, נלכה נא עד הירדן, לאמיר גיין צום ירדן, און די ירדן האבן נעכטן געזען, די ירדן איז א פלאץ ווי, איז א פלאץ פון טהרה, יא, דו האסט זיך פארגעשטעלט א ישיבה פון נביאה, איז דא לעבן דעם א מקווה, right? so דאס איז אויף די ירדן, איז א מורא'דיגע פלאץ, אויף די ירדן, ונקחה משם איש קורה אחת, ונעשה לנו שם מקום לשבת שם ויאמר לכו. so לאמיר גיין לעבן די ירדן, לאמיר בויען א cabin, א log cabin basically, יעדער איינער גייט גיין, מ'גייט האקן האלץ, יעדער איינער גייט נעמען א log, אזוי עס וועט זיין whatever, און ס'איז נישט אזוי שווער צו בויען א גאנצע cabin אויב יעדער איינער וועט ארבעטן צוזאמען. פיין, ויאמר האחד הואיל נא, ולך את עבדיך, זאל דער רבי מיטקומען, דער רבי זיי אזוי גוט, קום מיט מיט די מיט די מיט די בחורים, שיק אונז נישט אליין, קום מיט אונז, you'll be there, can't compare, יא דו ביסט דארט דארט, דו ביסט נישט דארט. ויאמר אני אלך. וילך איתם ויבואו הירדן ויגזרו עצים האבן געשניטן די עצים ויהי האחד מפיל הקורה ואת הברזל איז איינער האקט האלץ און ער ארבעט אריין און ער האט דעם האק און די האק באשטייט פון א האנטל און א ברזל so ער האלט אינמיטן האקן ויהי האחד מפיל הקורה ואת הברזל נפל על המים so איך פארשטיי. אז ס'מיינט אז so again, so איך האב פארשטאנען, מפרשים, okay, רלב"ג לערנט אזוי, ס'איז דא וואס לערנען אזוי, אז ס'מיינט אז ער האט געהאלטן מיטן האקן און און פשוט disconnected, און די אייזן איז געפלויגן, און די אייזן איז אריין געפלויגן אין די ירדן, און ס'איז פארלוירן יעצט. so, פראבלעם איז, ויאחז במפל הקורה ואת הברזל נפל אל המים, ויצעק ויאמר אהה אדוני, ווי שאול, כ'האב געבארגט, ס'איז א געבארגטע האק, און איך האב זיין חייב צו צאלן. איי, יעצט איך מיין אז עס איז פטור, ווייל ס'מיינט ס'מאכט מלאכה, אזוי וואלט איך געזאגט. איך מיין ס'מיינט ס'מאכט מלאכה. יא, ס'איז מעשה. ס'איז גאר. אה, so ס'ווענדט זיך אויב די וואסער איז קלאר, אפשר די וואסער איז נישט קלאר. פיין. על כל פנים, וואס זאל מען יעצט טון? ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא הי. ויאמר איש אלהים אנה נפל, ווי איז עס געפאלן? וירא את המקום, ויקצב עץ וישלך שמים ויצב הברזל. ווי איז עס געפאלן? איז געוויזן, האט ער גענומען א צווייטן זאק, אפגענומען א קליינע שטיקל האלץ האט עס אריינגעווארפן, איז ארויפגעקומען, און finished, וירם הרם לך, הייב עס אויף, נעם עס, וישלח ידו ויקחהו און ער האט עס גענומען. פיין. שיינע מעשה. ווייטער נאך א מופת וואס דער רבי האט געמאכט. again, ווייטער געמאכט פאר די תלמידים, אבער איך מיין די סיבה וואס די מעשה שטייט דא און נישט פריער איז ווייל דאס איז ווייטער אין די צר לי המקום aspect פון די השפעה פון פון אלישע. דא די נעקסטע מעשה איז קען מען אפשר אפילו זען ווי נאך א step שפעטער. און דאס איז אלישע directly נעמען command און קאנטראל וואס די נביא דערציילט מופתים נישט דא אזאך בכלל נישט דא אין גאנץ נ"ך מעשות פאר גארנישט און די מעשות זענען דא פאר גארנישט meaning וואס איך מיין זאגן פאר גארנישט פארשטייט זיך גארנישט אין נביא איז נישט פאר גארנישט אבער וואס איך מיין זאגן אז ס'איז נישט דא קיין מעשה פאר גארנישט האסט נישט נארמאלע נביא א מעשה וואס הייבט זיך אן דא ענדיגט זיך דא און דו פרעגסט what in the world פארוואס און ווען יא איז א קשיא וואס מען דארף פרעגן פארוואס איז די מעשה דא און למשל מען לערנט אין ספר בראשית יעדע מעשה אין ספר בראשית וואס אונז לערנען דארפסטו פרעגן פארוואס איז עס important ס'דא אזויפיל מעשות וואס שטייען נישט פארוואס שטייט די מעשה יא און די רמב"ן טוט דאס, די רמב"ן טוט עס across the board, אונז האבן גערעדט דערפון באריכות, בפרט די וואכעדיגע פרשה, די גרויסע גרויסע, די פרשה, די גאנצע פרשה איז copy paste, פרשת חיי שרה איז א ביטערע פרשה, פשוט ווייל ס'איז, די ערשטע האלב פון די פרשה איז א dialogue וועגן א קבר וואס איז אזוי exhausting, געקויפט, יא, יא געקויפט, ויקם, שטייט נאכאמאל ויקם, נאכאמאל, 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 ס'איז אזוי redundant, אזוי און באמת, און נאכדעם האסטו די מעשה פון די עבד וואס גייט זוכן די שידוך, עס שטייט copy paste די גאנצע מעשה צוויי מאל, און חזל זענען עומד אויף די קשיא, right? חזל זאגן, ווי קען זיין אז הלכות שבת ל"ט מלאכות נעמט מען ארויס פון א היקש, און די תורה doesn't bother to tell you אז בורר איז א פראבלעם, און בורר גייט מען הרג'נען מענטשן און סקילה און בית דין, און דאס זאגט נישט די תורה אז בורר איז א ישועה און איך דארף עס וויסן פון מלאכת המשכן, און נאך טויזנט הלכות וואס איך האב נישט קיין אהנונג, און דא שטייט זעכציג פסוקים, like it's going out of style. יפה שיחתן של עבדי אבות מתורתן של בנים, אזוי זאגן חזל. יפה שיחתן של עבדי אבות, ס'איז שענער, ס'איז בעסער, ס'איז חשוב'ער אפשר, די שיחה, די שמועסן פון עבדי אבות, ווי די תורה פון די קינדער. מ'האט גערעדט דערפון שוין, עיין שם וואס מ'האט געשמועסט. על כל פנים, די point איז אבער אז ווען ס'דא א מעשה דארף מען פרעגן פארוואס. דאס איז נארמאל. דא דארפסטו נישט פרעגן פארוואס. און אזוי וועגן דעם ווען מ'הייבט אן די נייע מופתים, רש"י כמעט יעדע מאל זאגט, פיין, אונז זעמיר ווייטער דא און מ'פארציילט די מעשות פון אלישע, ווייל רש"י רש"י פילט די פראבלעם. יא, דער פרק הייבט זיך אן, ויאמרו בני נביאים, ניסים שנעשו לו מסדר והולך. פיין, מסדר והולך. און ווי נאך איז דא אזא רש"י? קיצור, קוק, איר זעט, ס'דא נאך אזעלכע, איז דא at least נאך צוויי מאל אזעלכע רש"י'ס. אז ווייל דאס גייט ווייטער מיט די מהלך אז ס'דא א געוויסע amount פון מופתים וואס די נביא וויל דווקא ארויסברענגען אז ס'דא דאפלט פון די מופתים וואס שטייט אין נביא וועגן אליהו ווי אלישע ווי אליהו, פיין. אבער די point איז אז דא דא אסאך מעשות און ס'איז unparalleled אין נאך. לאמיר גיין ווייטער. דא מיין איך אבער איז עס אויף א ווייטערערע. מען גייט ווייטער אין די סדר אז מען גייט נאך מער ארויס אין די outreach וכו', איז יעצט גייט אזוי, מלך ארם היה נלחם בישראל, מלך ארם fight קעגן די אידן, יעצט אונז האבן שוין נעכטן געזען וואס די fights זענען, די fights איז raiding, ס'איז נישט קיין army versus army, ס'איז raiders, so די raiders קומען אריין, און דער מלך ארם זאגט ויועץ אל עבדיו לאמור אל מקום פלוני אלמוני תכינותי, איז מלך ארם האט געזאגט פאר זיינע raiders אז ס'איז דא, זיי זענען געזעצן אויף א map און ער האט אים געוויזן א area וואו דארט קען מען מאכן א גוטע ambush, און מאך דארט א ambush, דאס איז א גוטע פלאץ צו ambush ן אידישע מענטשן וואס גייען אדורך, קען גנב'נען. ער דער קעניג האט זיך גארנישט געטוישט, ניין. יעצט, so דאס איז א גרויסע פראבלעם. איז so, מלך ארם שיקט raiders צו ambush ן א געוויסע area, און דארט גייט מען מאכן יום טוב. וישלח איש אלהים אל מלך ישראל, שיקט אלישע צו מלך ישראל לאמור, השמר מבוא למקום הזה כי שם ארם נכסים. ארם, ס'ווארט דיך דארט אפ א trap, גיי נישט אהין, נישט דו, whatever, מאך זיכער די עולם גייט נישט דארט. וישלח מלך ישראל אל המקום אשר אמר לו איש אלהים, והזהירו ונשמע שם, האט דארט געשיקט messengers אז מ'זאל נישט גיין דארט, לא אחת ולא שתיים. קיצור ער האט אסאך מאל געשיקט שליחים אז אז קיינער זאל נישט גיין דארט און פיין. וואס איז געשען? ויסער לב מלך ארם על הדבר הזה, ער איז געווארן ממש אינגאנצן צוטומלט, וואס איז דא געשען? מלך ארם ויקרא אל עבדיו ויאמר אליהם הלא תגידו לי מי משלני אל מלך ישראל. first of all דאס איז key, ווייל אלישע האט דא אויפגעטון צוויי זאכן, ערשטנס ער האט אויפגעטון אז ער האט גע save ט די אידן, ער האט גע save ט די אידישע I guess סוחרים אדער soldiers אדער whatever זיי זענען וואס גייען אדורך אין א פלאץ, אדער די מלך, whoever it was that was at danger אדער יעדעם איינעם all the above, איז ער האט געטון פאר כלל ישראל עפעס, דאס איז number one. number two איז ער האט גורם געווען א mistrust אין די גאנצע קעבינעט, אין מלך ארם'ס קעבינעט, so דאס איז א double hitter. פיין, ויאמר אחד מעבדיו, לא אדוני המלך, that's not what's going on, כי אלישע הנביא אשר בישראל יגיד למלך ישראל את הדברים אשר תדבר חדר משכבך, די זאכן וואס דו רעדסט אין דיין bedroom, דער נביא דארט אין שומרון, ער קען דיך אלעס זאגן, און ממילא קיינער האט קיינער גארנישט האט נישגע leak ט, ס'איז נישטא קיין intelligence פראבלעם, דא איז דא א אלישע פראבלעם, און דאס איז ווייטער דער קידוש השם אויף די גאנצע וועלט, דא דארפסטו שוין נישט צוקומען צו א נערה פון, again, יא דו זעסט, דאס גייט perfectly מיט די מיט די השפעה, מיט די ripple effect פון אלישע'ס נביאה, אז פריער זענען מיר אונז געווארן introduced דורך א נערה פון ישראל, דא גייט שוין א נערה ישראל, יעצט אז וידעת שיש נביא בישראל, יעצט זאגט שוין אחד מעבדיו, און איך וואלט expected חזל זאל זאגן אז די אחד מעבדיו איז נעמן, נו, קען איינער טרעפן די אחד מעבדיו? איך האב נישט קיין ספק אז חזל זאגן אז ס'איז נעמן, נישט קיין שאלה אפילו. okay, איינער זאל עס טרעפן. ווייל ס'איז זיכער בלי ספק אז מ'רעדט דא פון נעמן, איז פון יא, איך איך גיי בענקן אויף דעם אז חזל זאגן אז ס'איז נעמן. איז נעמן יעצט דארף מען שוין נישט שיקן צו א צו א צו א קליינע מיידעלע וואס א kidnapped מיידל, יעצט ווייסט שוין אין ארם אין די קעבינעט אליין ווען מען שמועסט די סודות און ס'איז דא א intelligence leak ווייסט מען שוין צו זאגן וידעת שיש נביא בישראל און יעדער ווייסט שוין און דאס דאס איז די קידוש השם וואס אלישע האט געוואלט אויפטון און mission accomplished און דאס איז beautiful, די סיבה פארוואס איך בין אזוי happy איז ווייל דאס וואס האט דיך געבאדערט פריער, פארוואס שטייען די מעשות און פארוואס אזוי פיל? ס'קען זיין איז ווייל יעדע מעשה ווייזט דיך ווי אזוי די די השפעה גייט ווייטער און און ס'טוט אויף מער. ויאמר לכי וראי איכה הוא, ווי איז ער ואשלח ואקחהו מ'וועט אים אהערברענגן, ויגד לו לאמר הנה בדותן, ער איז אין דותן. וישלח שמה סוסים ורכב וחיל כבד, ער האט דארט געשיקט, זעסט אז ער האט נישט עכט מורא פון מלך ישראל, ס'זעט אויס אז מלך ארם האט דא א אויבערהאנט, אז ער קען אריינשיקן אין די heartland פון ארץ ישראל, קען ער אריינשיקן דארט א גאנצע army, נו, זעסטו שוין אז אז וואס די מצב איז, על כל פנים ויבואו לילה ויקיפו על העיר, so זיי האבן ארומגענומען דותן, intelligence זאגט פאר מלך ארם אז אלישע איז אין דותן, נעמט ער ארום דותן, וישכם משרת איש אלהים לקום, so די משרת איש אלהים, די גבאי, די נייע גבאי, יא, גיחזי איז שוין נישט דא, ס'איז דא א נייע גבאי, איז דער נייע גבאי איז אויפגעשטאנען צופרי, און ער זעט, ויצא, ער גייט ארויס, והנה חיל סובב את העיר, וסוס ורכב, ס'איז א פחד נורא, ויאמר נערי אליו, אדוני, איכה נעשה? וואס וועט דא זיין? וואס האט דער תלמיד פריער געזאגט? אהה אדוני ווי שאול. בקיצור, מען זעט ווייטער אז מען לויפט גלייך צום רעבן, מען שרייט אהה אדוני. ויאמר אל תירא כי רבים אשר אתנו מאשר אותם. אונז האבן מיר מער ווי זיי האבן. וואס, דו האסט מורא? זעסט דא 10,000 סאלדאטן? אונז האבן מיר מער ווי 10,000. יעצט איז נאר דא זיי צוויי obviously, right? So, וואס גייט דא פאר? ויתפלל אלישע ויאמר, השם, פקח נא את עיניו ויראה, עפן די אויגן פון דער נער אז ער זאל זען. ויפקח השם את עיני הנער וירא והנה ההר מלא סוסים ורכב אש סביב אלישע. אז אלישע איז ארומגענומען, די גאנצע בארג, די גאנצע area איז ארומגענומען מיט רכב אש און סוסי אש, און דאס איז בעצם וואס אונז האבן שוין געשמועסט, דאס איז די רכב און סוסי אש פון אליהו הנביא, דאס איז נחה רוח אליהו על אלישע, אזוי ווי אליהו הנביא איז אייביג ארומגעגאנגען מיט א געוויסע entourage, מיט א escort פון אש, אלישע איז אויך, אלישע איז נאר גע handle ט differently, אבער אלישע האט אויך געהאט די השגחה און די העכערקייט ארום אים, און ממילא אלישע זאגט רבים אשר אתנו מאשר, זיי האבן נישט קיין פראבלעם, איך האב נישט קיין מורא פון גארנישט. עס האט געעפנט די אויגן, again, דאס איז רעדנדיג פון עפענען די אויגן צו א higher level of consciousness, higher existence, א higher realm, דאס איז בעצם די ווארט. ס'איז דא דא א גאנצע realm, א transcendent realm of existence, ווי אלישע לעבט דארט, ער לעבט בכלל נישט אויף די lane, אונז זעמיר בכלל נישט אויף די זעלבע, אויף די זעלבע, יא, וויאזוי רופן עס די conspiracy theories? די, ניין, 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 די multiverse? אזוי הייסט עס multiverse? וואס? ניין אבער ס'איז דא נאר ס'איז דא אנדערע א אנדערע וועלט ווי זיי ווי ער לעבט ווי אונז לעבן מיר בכלל נישט אויף די וועלט און אין יענע וועלט איז דא בקיצור האט נישט מורא פון גארנישט דו קענסט אים נישט touch ן. און ויפקח השם את עיני הנער, דאס איז די beauty, ויפקח השם את עיני הנער מיינט אז בעצם אונז אלע לעבן אין אזא וועלט ווי ס'איז דא אזויפיל געטליכקייט און אזויפיל קדושה און אזויפיל גאט, און אונז פשוט זעען עס נישט, אבער אויב אונז קען מיר זיך דערהייבן דערפון, דער רמב ם זאגט אז חסידים ראשונים שוין שעה אחת קודם התפילה, און זיי האבן אנגעקומען צו א פלאץ ביז קרוב למדריגת הנבואה, דאס מיינט עס, right? אז אויב מ'איז שוין שעה אחת און באמת און באמת איז מען גע train ט ארויף צו קריכן צו א העכערע level פון existence, יעצט אויב דו זעסט סוסי אש דעמאלטס go visit your local psychiatrist אדער shaman אדער whatever it is, אבער אבער די point איז אז אז ווען מ'איז מיט א נביא איז ויפקח אלקים יעצט וואס איז זייער beautiful איז לאמיר ליינען און זען ווייטער. וירדו אליו, און למעשה מיט די אלע שיינע רכב וסוסי אש, they were closing in on him. ויתפלל אלישע אל ה' ויאמר הכנעה את הגוי הזה בסנוורים. What a beautiful contrast, יא? ויפקח השם! איז דא צוויי תפילות פון אלישע, ויתפלל אל אלישע ויאמר, okay? ס'שטייט צוויי מאל אין די לעצטע דריי פסוקים. פקח נא את עיניו, הכנעה את הגוי הזה בסנוורים. עפן אים די אויגן און מאך זיי צו די אויגן. יעצט ער מאכט זיי נישט בלינד אזוי ווי ער האט אים נישט געמאכט זען. ער מאכט אים בלינד צו זען וואס ער וויל נישט ער זאל זען, און ער מאכט אים זען וואס ער וויל יא ער זאל זען. זיי ווערן נישט בלינד, אבער זיי ווייסן נישט וואס זיי זעען. זיי זענען stupefied I guess, אדער dumbfounded. יא. הכנעה את הגוי הזה בסנוורים. דארט איז משמע ס'איז בלינד ממש, דא איז נישט משמע ס'איז בלינד. הכנעה את הגוי הזה בסנוורים ויכם בסנוורים כדבר אלישע. ויאמר אליהם אלישע. יעצט אלישע גייט ארויס. יעצט זעט אויס אז זיי ווייסן נישט וואס מען רעדט מיט זיי בכלל, meaning זיי זענען נישט בלינד, אבער זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס זיי זוכן, זיי ווייסן נישט צו זיי קומען צו זיי גייען. איז אלישע זאגט זיי, לא זה הדרך ולא זו העיר, דו ביסט נישט אויף די ריכטיגע וועג, דו ביסט נישט די ריכטיגע zone בכלל, דו ביסט פארלוירן, לכו אחרי, קומטס נאך מיר, ואוליכה אתכם אל האיש אשר תבקשון, איך וועל ענק נעמען צו די מענטש וואס ענק זוכן. פיין, ויולך אותם שומרונה, און נעמט ער, ס'איז געווען א מעשה אין דייטשלאנד, ס'איז געווען א מעשה אין דייטשלאנד, נאך די First World War, א מורא'דיגע מעשה, I have to, I have to, I have to get the details, איך געדענק שוין נישט די מעשה, די מעשה איז געווען, אז ס'איז געווען א משוגעת וואס האט זיך אנגעטון א א די קליידער פון א sergeant א lieutenant איך ווייס נישט וואס, און ער איז אריין געגאנגען און ער האט געטראפן א גאנצע army march ן, קענסט די מעשה? געטראפן א גאנצע army march ן, א army פון German soldiers ביי עפעס א train station, און ער האט זיי commanded, יעצט ער איז געווען א higher rank פון זיי, ער האט זיי commanded צו טוישן כיוון און אים follow ען, די follow ט אים אין צו, זיי האבן גענומען א train, זיי געגאנגען צו א אנדערע שטאט, און אריינגעגאנגען צו די צו די municipality, they arrested די mayor, גענומען אלע געלט וואס איז דארט, און קיינער האט נישט געזאגט בו. און ער איז געווען א scammer, נישט געווען קיין soldier, נישט געווען גארנישט, גארנישט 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 גארנישט. ס'איז געווען נאר צו א שאנדע ממש אין די גאנצע וועלט. און די point איז געווען אז ווען מענטשן זענען אזוי programmed, זיין point איז געווען סתם צו גנב'נען געלט און to get back at מער, איך ווייס נישט וואס זיין חשבון איז געווען, אבער די point וואס psychologists און historians האבן ארויסגענומען דערפון איז ווי קראנק די German system קען ווערן ווען מען follow ט rules אז מען question ט גארנישט און מען דארף נעמען commands קאפ און וואנט אריין אז ultimately מען קען עס ממש manipulate ן. Anyway, קוק אויף די מעשה, you can read it up for yourself. יא, ניין אבער קום check up די story, it's absolutely fascinating and hilarious story. על כל פנים, איז דאס טוט אלישע דא. אלישע זאגט, רבותי ענק האבן נישט קיין אנונג ווי ענק גייען, לאמיך ענק נעמען צו ווי ענק ווילן יא גיין, און נעמט זיי אריין אין די capital city, basically enemy soldiers, אריין אין די capital city, און דארט איז בעצם דער sitting ducks, מ'קען זיי הרג'נען, מ'קען טון וואס מ'וויל. איז יעצט, ויהי כבואם שומרונה ויאמר אלישע השם פקח את עיני האלה ויראו. ויפקח השם את עיניהם ויראו והנה בתוך שומרון. ויאמר מלך ישראל אל אלישע כי ראה אותם. איז אריינגערוקט ממש אויף א גאלדענע טאץ. האכה אכה אבי, איז די מלך ישראל, וואס די מלך ישראל איז א tough cookie, meaning ער איז נישט איינער וואס זאגט אבי לאו דווקא אויף א נביא, right? אבי איז איז accept ן אזוי ווי אלישע זאגט אויף אליהו, right? אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, דאס איז accept ן superiority, דאס איז אזוי ווי נעמן'ס חברה נעכטן זאגן פאר אים אבי. דא אבער I guess, זעסט דאס איז די השפעה וואס נאך די גוי האט ער השפעה אויף די איד, סיי ווי אזוי, מ'גייט ענדערש האבן השפעה אויף די גוי ווי די איד. על כל פנים eventually איז ער אנגעקומען צו די מלך ישראל, און די מלך ישראל זאגט האכה אכה אבי, איך זאל אים הרג'נען? ויאמר לא תכה, האשר שבית בחרבך ובקשתך אתה מכה. דער וואס דו כאפסט אליין, אים האסטו א רעכט, דאס איז נישט דיינס, דאס איז מיינס. ממילא אויב דו האסט אים נישט גע trap ט, דאס האסטו נישט קיין רעכט. אין אנדערע ווערטער דאס איז ווייטער די קידוש השם aspect שבו. דו ביסט דא געקומען מיך הרג'נען נביא, נאכאמאל, פארוואס ביסטו דא? פארוואס ביסטו מיך געקומען נאכלויפן? ווייל דו גלייבסט איך בין א נביא, וידעתי כי יש נביא בישראל, נו נו, אם אש אם איש אם איש אלהים אני, אויב בין איך טאקע א נביא, עסטו זען אז דו קענסט מיך נישט נאכלויפן, דו קענסט מיך נישט כאפן, דו קענסט מיך נישט נעמען, דו קענסט מיך נישט פירן ביי די נאז, און דאס יא קומען וועל איך שוין ווייזן. און דאס איז ווייטער די מהלך פון אלישע, אז ס'וועט זיין א גרעסערע קידוש השם אויב ער גייט אהיים, ווי ווען ער שטארבט דא. איז זעלבע זאך אויב ער גייט אהיים מיט ליידיגע הענט, ס'איז זעלבע זאך אויב ער גייט דא אהיים indebted, יא מיין איך ס'איז די זעלבע זאך. אזוי ווי נעמן ווען ער געט נישט קיין געלט גייט ער צוריק indebted, און ער גייט צוריק און איך own real estate אין זיין מח, איז סאך מער וואס איך האב דערפון אז די מלך ארם האט ווייניגער 1000 soldiers, איך האב סאך מער אויב איז דא 1000 soldiers אין מלך ארם'ס court וואס איך own real estate ביי זיין קאפ ווי ער דארט איז נאר ווי וויאזוי. נו וואס דען זאלסטו טון? שים לחם ומים לפניו ויאכלו וישתו וילכו אל אדוניהם. ויכרע להם כרע גדולה, און מען האט טאקע אזוי געמאכט, מען האט געמאכט א גרויסע טאפ, א גרויסע סעודה, whatever ס'איז געווען, און ויאכלו וישתו וישלחו וילכו אל אדוניהם, ולא עשו עוד גדוד ארם נביא בארץ ישראל, און ס'האט אויפגעטון וואס ס'דארף אויפטון, און ס'האט provided אלס סיי א קידוש השם, א קידוש השם אז מען הייבט זיך שוין נישט אן מיט די אידן, און ס'האט provided at least א temporary relief פאר כלל ישראל פון די raiders, און מ'וועט שוין זען אז עס גייט זיך נישט האלטן צו לאנג, אבער עפעס האט זיך עס יא געהאלטן, און מ'וועט ממשיך זיין אם ירצה השם דאנערשטאג.